Come, boo. Come, boo. All down in now? Say hi. Oh, it's okay. A ver, la youtuber.
Come on, Pebbles. Yeah, boo boo. Oh my God. You see that, boo boo? Ajá. Mira el carro. Yeah. Vente, boo boo. Vamos a chequear nuestro auto. ¿Te ayudo con Pebbles? Mire, viene un carro. Muévete. Pero ya se movió. Ya que ya tú sabes cómo son ellos de físicos. Llegó otro. Oh, thank you. ¿Te ayudo? It's freezing. Ah. El carro de la nena. Oh my gosh. That's weird, crazy, where the Buffalo, New York. Mira, Bubu. Come, Bubu. Come, Bubu. Come, Bubu. Come, Bubu. Crazy weather, Bubu. Ajá. Dame, mi carita está safe ahí. Ay, ella me hace dar vuelta. ¿No quieres que te ayude? No. Tiene que ir de ahora de hacer video, pues dale. Filmar este otro carro que está aquí. Para que la nena se agote. Esto es lo malo de la sal. Ahí viene un La sal carro. hace que el pie se va por encima. Ahí viene un carro. Pebbles. Come on, Pebbles. Baby. Esto está en serio, Bubu. Ella no sabe ni para dónde caminar. Tiene frío, Bubu, para coger calondro ya. Yo la levanto. Mente. Ella está esperando por papá que camine.
vas para ti ya. Ajá. Bu. Estás loca por tirarte en esa montañita de nieve, Bebo. My little sunshine, come. Come, Bubu. Vente, Bubu. Mira, mira, Bubu. Acá. Ese es Pi. Es Pi. Míralo, the baby. Come, Bubu. Ya nos tiramos. Ajá. Lo que quería era que la nena saliera un ratito a jugar en la nieve. Ya, nena, vamos, vente. Go home, go home. Está lindo todos los orines de los perritos. Vamos, pero que está haciendo mucho frío. Yo creo que se me ve mucho. Que ya espera uno, ya tiene frío. Ajá. Va a hacer pipí. Ah, ok. ¿Tú qué, Bubu? Tapa eso. Se vea, ahí ya. ¿Tú qué, Bubu? Este tipo vino a trabajar encojonado, está aborrecido. Se la va a coger.
Les voy a ayudar a pucharla, ¿no?